las cosas más bonitas son el amor y el cariño. Cariño, son el amor y el cariño y el respeto que le enseñan los abuelos a sus niños. Y el respeto que le enseñan los abuelos a sus niños. Valores que no se pierdan y que al mundo dan sentido. Vamos a hacer queso. Y lo primero de todo es lavarse las manos. Bueno, ahora le voy quitando el suero que va saliendo. Y después ponerla ahí en la quesera. ¿Y el suero se puede beber o comer? Sí. Ahora, en lo que mi abuela va haciendo el queso y quitando el suero, yo, como me hacía ilusión, voy a probar el suero. ¿Está bueno? Como leche. Es como leche, pero te sabe a queso. Abuelo, cuéntame historias de tus vivencias de antaño, aunque algunas te hagan daño. Búscalas en tus memorias. Oírte, para mí, es gloria. Esos son aguacates. Las costumbres de los pueblos por siempre han de perdurar. Y al que las quiero olvidar, yo les digo. Abuela, ¿qué jugaban cuando eras pequeña? Yo, al pedralazo. Al trapo quemado. ¿Y algo más? ¿Se lo pasaban bien? Sí, todos juntos lo pasábamos bien. A la piedra al alto, al pañolillo y también a los cuadros. Inés, tres hojitas madre tiene el árbol. Venga, a ver si estoy viendo. El árbol. Una piedra, una laja. Lo tirábamos a 5 o 6 metros y teníamos un montón de tierra. Y en el centro hacíamos un montoncito y poníamos el dinero allí, aunque fuera a perra o como fuera. Y después cogía y el que la echaba fuera de la raya de aquello, se llevaba lo que caía por fuera. Y lo que quedaba adentro, iba otra vez al hoyo. ¿A qué jugaban en su infancia? ¿Yo? Jugaba al escondite porque no tenía ni muñecas ni tenía nada. Porque en aquel tiempo no había juguetes para los niños. Y nunca tuve juguetes. Al escondite, a la pelota, pero las pelotas eran de trapo. ¿Y cuál era tu
Hacíamos un envoltorio de trapo y hacíamos una pelotita y con eso era con lo que jugábamos. ¿Y usted? Yo jugaba con carros de tunera, con carros de goma de alpargata y con la pelota de trapo. Una media se llenaba de trapo y jugábamos con aquello. ¿Y usted a qué le animó a hacer garrote? Me animó a que yo tuve que aprender forzosamente. Como que estábamos guardando un ganado, pues teníamos los garrotillos, el mío era más chico, los de mis hermanos eran más grandes, como este. Pero aprendimos por eso mismo, ¿entiendes? Porque teníamos que tener los garrotes y por ahí saltando por ahí, pues por eso teníamos los garrotes. Oírte, para mí, es gloria. Quiero guardar tus recuerdos. Las costumbres de los pueblos por siempre han de perdurar. Y al que las quiero olvidar, yo les digo, no está acuerdo. Cera va puesta aquí con las vergas estas que tú ves aquí, van pegar. Y entonces la colmena, en vez de hacer el cajón, ya esto está hecho. Y entonces no hace más que traer lo que junta en el campo y ponerlo aquí. Van poniendo aquí todos estos puntos que se ve aquí esos son donde ellas van a hacer la miel. Y entonces, porque esto se pone así en el cajón. Voy a ver cómo está esto de miel, a ver. Entonces lo saca así y lo mira. Que ves que tiene miel. Lo echa allí. Que no tiene miel, vuelve otra vez. Vuelve otra vez. Mete en tu cajón. Sí. Ese. Vuelve y saca otro. Porque hay 10. Si este no tiene miel, vuelve, lo pones allí con cuidadito y sacas otro. Y entonces esto es lo que hay, esto es lo que yo te voy a explicar para que tú, mañana pasado, si voy a hablar de esto, digas tú, no, mire, esto es así, así, así. Claro. Y con esto terminamos la cosa de las colmenas. Ah, pues muchas gracias, ya me he enterado mucho más. Y pues nada, adiós. Mi abuela nos va a explicar cómo se usaba la báscula. Ahora se cogen los plátanos, se pesa, en la pesa se le pone como no da. Sin comérselo. No da para pesarlo, se le pone aquí el kilo para que tenga 1 kilo 200 gramos, más o menos. Le pasa un piquito, pero no importa. 1 kilo 200 gramos pesan los verdes. Ahora vamos a pesarte los más duros. Para valorarle. Para ver cuánto pesa.
Eso pesa 850 gramos. Pesa eso, no llega al kilo. Entonces ya la pesa se usaba así. Si pesaba papas o eso que pesaran 5 kilos, se ponía este. Estos son 5 kilos para pesar las papas. Si pesabas papas o otra cosa. Y si querías menos, pues te ponías el que pesa 2 kilos. Y con el que tiene la báscula son 3. 3 kilos. Y así se iba pesando hasta que cogía las cosas todas pesadas y las llevaba. Si no pesaba, si querías menos, te ponían 1 kilo. Para que pesaran las cosas, te pesaran bien. Pero los plátanos son ese, el peso que te dije. Y yo te lo dejo, aunque pesa un pico más, pero te lo dejo así. Voy a decir un romance que le escuché un día a Mamina, una señora de la aldea. Primor, le di por nombre Blanca Lilita. Oh, si la vieran tan chiquitita, es entre flores mi primera flor. Sus dientecitos son dos altares de blancas perlas de lindo mar, guindas partidas, rojos claveles. Sus labios rojos son dos panales que miel destilan y dicen mamá. Mi muñequita es madrugadora, muy hacendosa, es diplomada de profesora. Ella jamás me llora, ella no sabe lo que es llorar. Sabe coser, sabe bordar, ella jamás me llora, ella no sabe lo que es llorar. Cuando su sueñito llega, sus ojitos cierran. En su cunita la acuesto yo. Bajan ángeles del cielo a ver el alma de mi Lilita tras los sendales del blanco tul. Y mientras yo le cuento un cuento de nuestra tierra y una estrofita de arrorró. Rorro. Cuando terminen, no me haga ruido, no me vayan a aplaudir, que hace un momento se ha dormido mi ángel querido. Y si hacen ruido, shh, se despertará. Pero en el mar viste varios colores, y cuando llegan a tierra parecen ramos de flores. Se rompe el timón o se le rompe la vela. El marinero en el mar nunca le falta la pena. Abuela, ¿me dices un romance de antes? Yo sí. Dice a tu madre, mi niña, se lo voy a decir, que te vi conversando con la Guardia Civil. Molinera de lugar vecino, que por agua vengo para mi molino. Todo el santo día me la paso yo. Dale que te dale, dale que te dale. Son de la triqui triqui, son de la triqui tra, triqui tra, son de la triqui triqui, las orillas se me van. A mí me lo mandan pa' que yo lo toque. Este es el vino de compás y vino. A mí me lo mandan pa' que yo lo toque. Ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan. Este es el vino que lo canto yo aquí. Mañana a la noche te acuerdas de mí. Ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan. Pásese lo mozo de acá para allá, que este es el vino que lo van a bailar. Ay, sigan y sigan y vayan siguiendo, que este es el vino que lo va divirtiendo.
lilan, ay lam tilililan, ay lam tilililan. ¡Hey! Yo me llamo Garoé, el grande de Veneguera, y yo vengo a cortejarte, no le cortejo a cualquiera. Y yo vengo a cortejarte, no le cortejo a cualquiera. Pues yo me llamo Taimari, no acepto tu cortejo. Vete tú pa' ese barranco a cantarle a los conejos. Vete tú pa' ese barranco a cantarle a los conejos. Yo me llamo Dama y soy timplista y barrandero, y te canto el sirinoque con mi corazón entero, y te canto el sirinoque con mi corazón entero. Dudo que tú me cantes con tu corazón entero, pero al irte cantar chillas como un carnero. Pero al irte a cantar, chillas como un carnero. Mi madre me hizo guapo, alto y muy musculoso. Y dicen en Veneguera que Gael es muy hermoso. Y dicen en Veneguera que Gael es muy buen mozo. No me cuentes tus milongas, que eso no lo cree nadie. Eres chico y hocicudo, te pareces más a un fraile. Eres chico y hocicudo, te pareces más a un fraile. El otro día fui a pescar y traje cuatro jureles. Uno se parece a ti con esa cara que tiene. Uno se parece a ti con esa cara que tiene. Te pareces a la burra que saca para la tele. No es que lo diga yo sola, sino tu madre también. No es que lo diga yo sola, sino tu madre también. Con mi precioso cantar, y me encontré con Iraya, pues te vengo a desafiar. Y me encontré con Iraya, pues te vengo a desafiar. Yo no quiero más pelea, que ya bastantes tenemos. Y quiero que ellos se vayan, sabiendo que nos queremos. Y quiero que ellos se vayan, sabiendo que nos queremos. Terrero, terrero, pide mi tambor. Terrero, terrero, pa' cantar mi amor. Terrero, terrero, pide mi tambor. Terrero, terrero, pa' cantar mi amor. Este sirinoque con más sirinoque, a mí me lo mandan pa' que yo lo toque. Ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan. Este sirino que no bailo yo aquí, mañana en la noche te acuerdas de mí. Este sirino que no bailo yo aquí, mañana en la noche te acuerdas de mí. Ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan, ailan tilililan. Pases en los mozos de acá para allá, que estés en el hilo que lo van a bailar. Ay, sigan y sigan y vayan siguiendo, que estés en el hilo que lo va divirtiendo. Ay, lanti li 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 lan, ay, lanti li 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 lan, ay, lanti li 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 lan, ay, lanti li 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 lan. Te quiero, ay, ay, ay.
te quise como los cazadores. Ay, mi Ariana, las perdices. Yo, timpista y barrandero, y mi hermana guitarrista, cuando junto improvisamos, sale mi vena de artista. Thank you.
me